Nosotros podemos emular una grabación de una batería acústica de varias maneras y hoy les voy a enseñar una de ellas. Voy a traer mi sesión de Reaper. Aquí está. Ok. Estamos en Reaper Linux, trabajando en Ave Linux, pero esto funciona para cualquier estación de trabajo digital en cualquier sistema operativo. La batería que yo utilicé y de la que yo saqué mis stems se llama Drone Gizmo. Y Drone Gizmo permite ajustar el nivel de sangrado. Cuando tú colocas un micrófono para grabar algún elemento de la batería, ese micrófono inevitablemente va a recoger el sonido de algún otro elemento de la batería. Por ejemplo, si yo pongo un micrófono apuntando hacia los hi-hats, es posible que ese micrófono recoja no solo el sonido de los hi-hats, puede ser que recoja también la caja o tarola que está a un ladito de los hi-hats. A eso se le llama sangrado. Cuando se mezcla una batería acústica grabada con micrófonos, muchas veces el ingeniero de mezcla lo que trata es de limpiar el sangrado un poco, pero inevitablemente siempre se va a quedar algo de sangrado. Entonces, ese sangrado se va a sumar con el sonido general de la batería, pero esto, lejos de ser malo para la mezcla, es bueno porque le enriquece, le da cohesión, le da ciertas características frecuenciales y eso es lo que vamos a tratar de emular en esta batería. Ok, aquí dice bus batería, lo voy a poner en solo. No se oye mal, pero está demasiado limpio y eso hace que suene como hueco, como vacío. Entonces vamos a darle un poquito de cohesión. Vamos a ver los tracks que tengo en esta batería. Tengo dos tracks, los estoy señalando aquí en este momento, dos tracks de overheads. Vámonos un poquito a la teoría, rápidamente. Los overheads usualmente son dos micrófonos que están colocados en la parte de arriba de la batería, cerca de la batería, pero en la parte de arriba, a cierta distancia hacia arriba. Entonces, estos están puestos ahí para captar sobre todo la parte superior de la batería, que son los platos, los crash, los China, el ride, etc. Parte de arriba, pero captan toda la batería. Sin embargo, captan menos de los elementos percusivos. Los micrófonos que usualmente se ponen ahí no captan una cantidad muy grande de graves. Son muy sensibles a la distancia. Van a predominar los elementos que estén más cerca del micrófono. Los que están menos cerca casi no se van a escuchar, pero van a estar ahí. Entonces hay que emular eso. Los micrófonos de room son dos micrófonos que sueles poner cuando grabas una batería acústica hasta el fondo de la habitación, uno a la izquierda y el otro a la derecha. Esto le da espacialidad. Estos micrófonos suelen captar ciertas frecuencias medias bajas, medias y algunas frecuencias medias altas. Y no tienen mucho brillo y estas captan toda la batería. Es como una copia de la batería con esas frecuencias y suelen recoger muchos rebotes acústicos, por lo que conocemos como reverb. Y esto se le conoce sonido de cuarto. Por eso estos micrófonos los identificamos como room. Y básicamente su intención es recoger el sonido de la batería dentro del cuarto con todo y el ambiente que el cuarto le está dando. Entonces hay que recoger esos rebotes acústicos también. ¿Cómo vamos a emular estos overheads? Ya están paneados. Algunos elementos vienen de la izquierda, algunos elementos vienen de la derecha. No hay caja, no hay bombo, no hay toms, lo cual no es realista. Los overheads recogen absolutamente todo. Entonces estos overheads no son realistas.
lo único que me está recogiendo son los elementos de arriba, ¿no? Los platos, hi-hats y nada más, ¿no? Voy a traer sonidos de caja, de bombo y de toms. ¿Cómo vamos a hacer esto? A través de envíos. Básicamente voy a enviar un micrófono de la caja, no voy a enviar todos. Solo voy a enviar un micrófono de la caja, que va a ser el parche de arriba donde se le da el golpe. Todos los envíos se tienen que hacer como envíos pre-fader. Vamos a verlo en la práctica. Mandar el envío pre-fader hacia mis tracks, hacia los dos tracks de overheads. Uno, y este lo voy a poner pre-fader. Y dos, también lo voy a poner pre-fader, pre-effects. Ok. Entonces los dos envíos los tengo aquí arriba. El envío que ya existía se desplazó hacia abajo. Entonces vamos a jugar con esos dos envíos. Y los voy a bajar para hacer la mezcla. Qué importante notar, aquí ya estamos viendo cierto nivel. El medidor ya está reaccionando, pero no estamos escuchando nada. Entonces, ¿qué quiere decir? Que como los tracks de overhead son los únicos que están en solo, pues no estoy escuchando la caja. Sin embargo, cuando yo empiece a aumentar los niveles aquí en el envío, pues voy a empezar a escuchar, ¿no? Vamos a ver. Si escuchan bien, ahí ya se empieza a escuchar caja en los overheads. Entonces es como si los dos micrófonos que están arriba de la batería ya hubieran recogido algo de caja. ¿Okay? Por el momento lo voy a dejar así. A este overhead de aquí, lo voy a aumentar un poquito. Vamos a ver. A este overhead izquierdo le di un poquito más de nivel de señal que al derecho. ¿Esto para qué? Para que se balancee, ¿no? Que la caja suene un poquito más cargada a la izquierda que en el centro. Me trazo más a la izquierda que en el centro. El micrófono está a la izquierda, debe captar un poquito más de caja de lo que capta el micrófono derecho. Entonces aquí el nivel es menos 12.6 y aquí el nivel es menos 15. Ligeramente cargado hacia la izquierda. ¿Okay? Entonces voy a mover el fader de la caja y vamos a ver qué pasa. Ya lo bajé hasta menos infinito, es decir, que la caja, la mezcla de batería, ya no va a sonar. Sin embargo, la sigo captando los overheads. ¿Okay? Para eso sirve el setting de pre-fader, para que el fader no me afecte a la cantidad de señal que estoy enviando a los overheads. Voy a regresarlo, estaban en 0. Ahí está. Okay. Lo mismo vamos a hacer con el bombo. Voy a enviar este track de bombo, que es el bombo acústico. El primero es el trigger, el segundo es el acústico, entonces voy a enviar el acústico, los overheads. Y pre-fader, pre-effects, para que ni efectos, ni fader, ni paneo le afecten a mi señal. Okay.
mandar otro al derecho. Entonces ya tengo izquierdo y derecho. Voy a bajar 0 para realizar la mezcla. Bueno, no a 0, más bien a menos infinito. Bastante. Entonces ahí no debo captar nada de bombo. No hay bombo. A este sí lo voy a ir mezclando centrado. El bombo sí lo van a captar igual, izquierdo y derecho, igualito, entonces centrado. Entonces voy a manejar el mismo nivel en ambos. Ahí el bombo apenas se escucha, está bien. En los micrófonos de overhead el bombo casi no se escucha. Sí se alcanza a escuchar, pero no mucho. ¿Ok? Entonces me parece que ese nivel está bien. Entonces lo mismo voy a hacer rápidamente con los tops. Los vamos a enviar a ambos micrófonos, todos. Entonces acuérdense que todos estos envíos son prefader. Ok. Todo esto es prefader. Ahora lo que vamos a hacer es balancear un poco. En el micrófono izquierdo quiero menos de los toms que están colocados a la derecha y en el micrófono derecho quiero menos de los toms que están ubicados a la izquierda. Únicamente solo el izquierdo. Estos toms, el tom número 3 y el número 4, vamos a ubicarlos a la derecha y el 1 y el 2 a la izquierda. ¿Okay? Entonces vámonos con los envíos a la izquierda. Okay. Vamos más o menos así, ya estoy recibiendo menos de los toms derechos. Vamos a hacer lo mismo con el otro micrófono. Okay. Pero ahora con los envíos derechos. Ahora vamos a escuchar ambos
ambos micrófonos. Ok. Ok, esa es la parte de los envíos. Lo mismo tenemos que hacer con los rooms. Lo voy a hacer rápidamente. Voy a adelantar el video para que no sea un proceso cansado para ustedes. Voy a hacer exactamente lo mismo con los rooms. No incluiré los rides ni los hi-hats, que eso ya se escucha en los overheads. Vámonos con los rooms rápidamente. El siguiente paso es procesarlas. Acabo de poner solo lo que son los overheads y aquí vamos a usar dos efectos. El primero, para darle un efecto de espacialidad, es un reverb. Vamos a buscar darle espacio. Para esto vamos a elegir un plate. Por ejemplo, vamos a usar Dragonfly. Este es un plugin muy bueno que pueden encontrar en Linux, en Windows o en cualquier plataforma. Son gratuitos. Vamos a ver Dragonfly y vamos a escoger plate. Y aquí le vamos a darle un pre-delay muy corto. Y aquí tenemos los diferentes presets que hay, tipo de reverb que hay, simple, nested, tank. Vamos a ponerle simple. Me voy al lado izquierdo nada más. Sin reverb. Con reverb. Aquí le voy a dar un poquito más de pre-delay. Cuatro, ¿no? Más o menos cortito. Y un decay corto también. Si lo alargamos, suena en un espacio muy grande, ¿no? Entonces tiene que ser muy cortito. Y podemos jugar con el nivel wet para aumentarlo o disminuirlo. Está súper mojadísimo. Seco. Con reverb.
Me gusta ahí. Vamos a copiarlo. Vamos a poner los dos overheads. Más o menos, con un poquito de reverb, con un poquito de pre-delay, que es el tiempo que se tarda en viajar el sonido hasta que rebota. Las ondas viajan, se estrellan contra una pared, por ejemplo, y regresa el sonido, y es lo que escuchas como reverb, el regreso, el rebote. Entre más corto el pre-delay, da la impresión de que el espacio es más pequeño, que las paredes están más cerca. Entonces, más o menos es lo que estamos emulando con los overheads. Vamos a ecualizar los overheads. Voy a usar la vieja confiable de Reaper vía EQ. ¿Okay? Y la ecualización va a ser muy sencilla. Vamos a recortar graves y vamos a recortar frecuencias muy agudas, ¿no? Voy a enfocarme en el lado izquierdo únicamente. Más o menos ahí. Esta ecualización tiene el objetivo de emular los micrófonos, ¿no? El comportamiento de los micrófonos. Posteriormente podemos hacer ecualizaciones ya para efectos de mezclar la batería, incluso con otros instrumentos, pero para efecto de emular el micrófono me parece que hasta el momento ahí podríamos dejarlo. La ecualización de los rooms va a ser un poquito diferente, parecida, pero un poquito con más de graves, ¿no? Pero primero vamos a poner los reverbs. Me voy a enfocar en el lado izquierdo. Voy a apagar overheads. Muy bien. Reverb, vámonos Dragonfly. Dragonfly. Y este va a ser Room. Es un poquito diferente, tiene otros parámetros. Y vienen los tamaños del room. Vamos a usar el drum room, que básicamente es un cuarto para grabar batería. Y viene cada uno, estos son presets, ya vienen sus parámetros ya predefinidos. Aquí está. Pre-delay viene con 12 milisegundos.
Yo le voy a dar un poquito más de pre-delay. Vamos a escuchar cómo suena esto. Incluso esto tiene una especie de ecualizador, ¿no? Pero esto no lo vamos a mover. Voy a dejar aproximadamente ahí. Y el decay también tiene que ser corto. Que se lo puedo aumentar un poquito. Esta es la primera vez que uso el Dragonfly para esto, así que estos son buenos. Me gusta este, así que lo voy a copiar al otro room. Y vamos a escuchar los dos. Está seco completamente. Y aquí con el reverb. Entonces eso ya le da un poquito de carácter de cuarto a la batería. Vamos a ecualizar otra vez. Algo muy parecido con el ReaQ. Okay. Este sí va a tener un poquito más de graves. Las frecuencias bajas normalmente salen disparadas en todas direcciones y las frecuencias altas son más dirigidas. Entonces, como los micrófonos están hasta atrás en el cuarto, alcanzan a captar frecuencias graves. Aunque para que no retumbe demasiado, sí voy a hacer un recorte pues, de frecuencias muy bajas. De hacer recorte de frecuencias altas. No quiero demasiado brillo aquí.
Incluso podemos ver si nos sirven las frecuencias medias. Pues sí me gustó. Ahí tenemos nuestros overheads, nuestros rooms. Ahora vamos a ver cómo se escucha esto con toda la batería. Ok, vamos a mezclar un poquito eso. Voy a bajar estos dos. Hasta menos infinito. Lo mismo con overheads. Y esta es nuestra batería seca. Vamos a escucharla. Ahora vamos a ir sumando un poquito de overheads. Este es sin overheads. Ahora con overheads. Sin. Con. Ahora bien, vamos con los rooms. Vamos a ir sumando rooms. Ok, sin rooms. Con rooms. Muy bien, ahora vamos a escuchar sin rooms y sin overheads. Sin rooms, sin overheads. Con rooms y overheads.
poquito más rico. Cambio incluso puede llegar a ser un poquito sutil, pero es notorio. Vamos a escuchar la mezcla completa, que no está terminada, por supuesto, está en etapas muy tempranas, pero vamos a ver el efecto de la batería. Aquí voy a quitar el solo del bus de batería para poder escuchar todo. Espero que alcancen a escuchar que incluso la mezcla de batería se abre un poquito gracias a los reverbs que acabo de poner ahí. Puedes ir regulando un poquito la cantidad que quieres de overheads y de room. Este room todavía se le puede añadir una compresión adicional para darle un poquito más de sustain. Esto lo haremos posteriormente ya en un poquito más avanzada la mezcla. Déjame tus comentarios, dime si esto te gustó, dime si esto es un método que tú utilizarías para modificar un poquito el sonido de tus baterías virtuales. Muchas baterías virtuales ya traen esto, no es necesario hacerlo porque ya tienen su carácter de batería grabada en un cuarto, ¿no? Sobre todo en aquellas baterías virtuales que se utilizan en Windows, están muy avanzadas. En Drone Gizmo hay un control de bleed, de sangrado. Lo puedes ajustar para tener un poquito más sangrado y ahorrarte todo este trabajo. Yo no lo hice y por eso hice esto. Pero hay otras baterías que no te dan esa flexibilidad, entonces esto te puede ayudar muchísimo. Espero que te haya gustado esto. Vamos a seguir trabajando en este proyecto posteriormente. Vamos a empezar a mezclar la base de la canción, que es bajo con batería. Y pues eso viene en el siguiente episodio. Espero que esto te haya gustado mucho. Dale like, suscríbete. Nos vemos pronto. Gracias por tu atención.